Lagunok ongi etorri Last of Chaplin kanalera. Ongi etorri Eskarbranen kanpaina honetan Our treatment is unacceptable! Eta azken aldian garitu genuen Eslan, Herald of Khorne! Bai eta Eskarbranekin joango Sacred Executioner! Very well. Dalskerleth. Lorpen berri bat lortu dut, ez dakit nola. Señor, hemos forjado una alianza con tus hermanos que aguardan al enemigo que se acerca al altar de bronce. Solo se requiere tu presencia.
puerto enemigo, mi señor. Desde él comercia con aliados en costas lejanas. Captúralo y podrás hacer lo mismo. Egin dezaku aurrerago. Scourge not alive. Region moving. Hor zegoen nahi eginda. The wrathful Reaper. In Karnath's name, Ona. tear them apart. I hunger for battle. Another fortress for Khorne. Bloodshed! Rest! Fight for Bloodguard! Slaves of Khorne! Las instalaciones de reclutamiento están al máximo de capacidad. Los reclutas adicionales empezarán a ser instruidos cuanto antes. Blood for the Bloodguard! A tool of Khorne's wrath! Wrath incarnate! Khorne! Vale, zuretzat hendik ez daukagu ezin. Is Khorne! Lord of Murder! Defensa urbana gehiago. Itxaron. The drinker of blood! Herald of Khorne! Kislefera. Bagion, ba. Anda, pasa. Purify land with slaughter. I crave bloodshed. Khorne
Evet. Sacred Executioner! Chaos incarnate! Are you a god? Tribesmen, gather. March or die! Sacred Executioner! Serve! Join Legion! Mendi zureski kadai eta barago modela. En la base. Los vientos de la magia han cesado. Intercambia tropas entre tus ejércitos sobre el terreno si lo necesitas. Haz que tus fuerzas se encuentren para traspasar guerreros entre sí y proseguir con la guerra. Vale, echando a Falcadela. Vale. The Harbinger of Doom! Vale. They are skull for corn! Not yet. First, we imbibe. No, jugate un poco. Correcto.
Zergatik ez daukate basorik. Tus fuerzas están listas para asaltar las defensas, pero aconsejo precaución. Te enfrentas a un enemigo atrincherado que ha tenido tiempo para prepararse. Ten cuidado. Followers of chaos! Agian hor ez dituzte ikusten. Morala emateko. A ver. Hemen agian ez dituzte ikusten. Eskarboran. Sorete. Agian horra.
Chaos Warriors of Khorne! Rage and fury! Mutilates! Chaos Warriors! Flecha, corredor. Según la conmovido y ha dado todo. It is ours! Slaves to darkness! For Khorne! There we will go! I'm battle! Fury grows! It is done! Chaos Warriors of Khorne! The North decides! The gods ask for destruction! Most brutal bloodthirster! Horti. Army of the Dark Gods!
Bueno, helburuak lortzen daude. Ba, guretzat. Hauek pilo bat akatzen dute, baina gero nahiko erraz jasatzen dute mina. Another fortress for Khorne! Skarbrand, slave Khorne! Wrath incarnate! Khorne slaves are mine to command. Obey only me, Blood Horde. Herald of Khorne! Slaves of Khorne! Fight for Bloodguard! We cannot be reasoned with. Amabi. Gehiago daukate.
Se la passa. Para que tus dominios prosperen, has de vigilar las finanzas. No pierdas de vista tu tesoro, pues si no tomas medidas para corregir tu déficit actual, se agotará sin remisión. A ver. March to war! Herald of Khorne! I go! Yes! Something encroaches on our darkness! A step too far! La passa. Tu ejército es poderoso, pero el gasto en el mantenimiento de unidades es elevado. Deberías considerar desmovilizar algunas de tus tropas. La población de esta provincia ha crecido gracias a tus cuidados, por lo que puedes reinvertir ese crecimiento en la construcción. Con el tiempo, tus pequeños asentamientos se convertirán en formidables fortalezas bélicas. Seek victims! I obey Wrath's decree! Bloodshed!
further the Skull Throne's cause. Echar. Khan's demand! March for Khan! Very well. Executing! Yes! Anda pasa. At last! Bloodshed! Khan's banners! Surge! Ahora All the better to spill blood. Praise Khan, Lord of Murder. Khan sends us on. A pause before butchery.
despoil and ravage. Unstoppable. Leave only corpses. Claro. Destroy. Cleave. Shred them apart. Anda, pasa el torneo de villano. Ai, camera per bloccata. Los vientos de la magia son endebles y volubles. Tu poder ha disminuido. No te arriesgues a enfrentarte al enemigo estando tan débil. Leave only corpses. Destroy. The wrathful Reaper. It fuels rage. I hunger for battle. More skulls. Herald of Corn. Skulls. More strength. More rage. Sì. Glory for the Blood God. The Harbinger of Doom. Slaughter! Sacred Executioner! Too powerful. The drinker of blood. Blood awaits elsewhere. God's chosen. Carta della Codavania, vabbè no. Frenzy upon me. Need fray. Un borro, carajo. Certo che induz fatto una volta là.
Ez nuke esango parekatua dagoenik, baina esatuko naiz bataia hau irabazten. Chaos Warriors! Followers of Chaos! Slaughter, maim, slay, eviscerate, glory! Moving! Ah, vale. Herald moves! Mira, quedarte subió. Blood metal supreme! Advancing! Chaos poses of cold with relish! Shuek.
it! I march! Bloodfather asks it! Court directs me! Court's decree! Chaos Warriors of Corn! Signed! Slaves to darkness! Destroy! Mutilate! Foes of Chaos! Chaos Warriors! Rage and fury! Hero moves! Done for Cardiff! Hordes of Chaos! Destroy them! El comandante ha muerto durante la batalla, señor. El rumor se extiende entre las tropas, que sin duda empezarán a flaquear. Gutxigatik gainera. Ba. Pikutara. Pikutara. Gizakiak ditugu, galdu dituzte, deabruak, txakurrak dituzte guk ere bai. Agian bigarren bataila entzako. Kara, oso potente dago. Dago bigarren nibelean. Lehenengo nibelean. Hau izango litzateke hauen konta borrok egitea. Furia joan dira pikutara. Bigarren arazo bat ingo digute noski. Baina, bueno, nahiko ikututa utzi ditugulakoan nago. Deabru guztiak galdu ditugu. Honen karga izan da suntzitzailea. Silberko gara eskarbranekin arazoa konpontzeko, ez dela bereak eta bikusiko ditugu. Sakurraren putza.
fall. Bai, heltzen dira. Min gehiago egiteko. Chaos Warriors! Our duty obeyed! Ez que txikituko nau. Chaos Warriors of Korn! Gori eta ni ez daukaz ez. Egiten didan ni guztia. Gura gara izan. Chaos Warriors of Korn! For the Dark Horse! Yes! Ya, papá. Avenge destruction! Esto viene de que nos vamos. Ando acá, tú, Gori. Northern barbarians! Chaos Warriors of Korn! Chaos Warriors!
Fall back! Galdu ditugu. Bueno, nahiko minutu utzi ditugu eurak ere bai. Hori bai, dirua aurreztu dugu. Bueno, nahiko menditu utzi ditugu. Gaia, gaina heltzen da.
humo de los destinos me llama y presagia una forma de eludir el gran remolino y entrar en el reino del caos. El dios moribundo volverá a rugir. Debemos prepararnos. Hay que reunir un ejército que pueda resistir los terrores que se avecinan. Ya. Corruption is high. Something encroaches on our darkness! Corn's herald. Corn's first. Serve! Obey! Join Legion! Slaves of Corn! Serve! Quick as are you at? No! Only Corn commands me. Scarbrand! Subir hacia atrás. I hunger for battle! Corn's herald! Rest, worship. Legion moving! Slaughter! Blood! For the Blood God! Skulls! For the Skull Throne! Dando a paz. En este lugar abundan los recursos naturales, mi señor. Captúralo. Bye. We must grow more powerful. Herald of Corn. Fight for Blood God. Daub the halls with gore. Adorn everything with skulls. Corn, Aquí nos robagoas. we march!
Eskorrantza. Melt ice with fury. Herald of Corn. Shred them apart. Slaughter. Rejoice. Eradicate. What more slaughter? Wait! Greatest bloodletter. Slaughter! War! I serve only corn. Bloodshed. My fury cannot be harnessed. Corn. Hack and cleave. Cultist of the Blood God. I will send them into further. Rango errezoa ona. Ea zer moduz ateratzen den Skarpran datorren bitartean. Si quieres que tus tierras prosperen, debes seguir vigilando los gastos. No pierdas de vista tus finanzas o te expondrás sana. Claro. Herald of Corn. Mighty enough. Sacred executioner must murder. Bloodshed. Slaughter. Mighty enough. War. Disembark. Bloodshed. Unhand Corn's herald.
has chosen. Make land. No! Only Korn commands me. Bring me bodies. I serve only Korn. Boiling rage. Destroy. Frenzy upon me. Need prey. Pasen borrokara. Furiak baditugu. Bai, txakurrak. Korsen. Chaos Warriors! Furiakor. Llaves aéreas me dan gran flexibilidad, comandante. No ayuda de este maniobra. The Horde surges! Where Chaos commands! Cultist of the Blood God!
Vale, si no se tiran mitad ya, si no se tiran. Army of the Dark God! Chaos Warriors! Blood, wolf, and axe! It begins! I'll cut them! With claws, Mutilate them! followers of chaos! Carnage incarnate! Taker of Skulls! We must escape! Stay! Become! Hordes of Chaos! Hellblade bands! Running in rage! Fall back! Vale. Bueno, ez el baino beto behintzat joan da. Zer gastatu ditugu. Naiz eta gu ia pertsone guztiak ezabatu. Behintzat eroi bat badaukagu.
pikutera. Retreat! Zenbatik min gehiago egin asko zer hobeto. Army of the Dark Gods! Chaos Warriors! Northern Barbarians! Cultist of the Blood God! Chaos Warriors! For the Dark Gods! Chaos Warriors of Cold! The wolf asked! It begins! I serve the Axe-Father! Zazpigarren nibelean. Supuestamente armada principalarekin ez minuke arazorik izan beharreko. Visit destruction! Rage and fury! Mutilate them! Chaos Warriors of Corn! Slaves to darkness! Chaos Warriors! The Horde! Saturn! Conquest! Cultist of the Blood God! Du, borrokan. Controladora cadena. Chaos Warriors of Corn! Cultist of the Blood God! Army of the Dark Gods!
Bueno. Ai. Corne, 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 corne. A ber, armada hori sentitzen badut, printzipioz bere fakzioa joan beharko litzateke pikutara. Gaina armi printzipala laguntzen duen armada hiltzen baldin bada kainoi bat daukagu. Our home is manipulated. Scarbrand, Slave Core, Herald of Corn, disembark. Unhand Corn's Herald. Your heretic blood is poison. Must murder! Se de los cuerpos.
serve in damnation. My cloven foot! Cleansed creed. Treasure seeps in. Vale. Este aquí no está heltzen. Bai. Venga ya. Borroka erabakigarria. Further the Skull Throne's cause. Very well. El enemigo trae refuerzos a la batalla. ¿Es prudente atacar? Bueno, Legion assemble. Gore and butchery. Murder all. Boiling rage. We march. Scarbrand, slave corn. Scour from land. Herald of Corn. Rest, worship. More strength, more rage. All the better to spill blood. ya hago. Victory, but want more slaughter. Replenish our brutal energies. Pasa.
for Khan! Disempower! Shred them apart! Victory for Khan! Fight for Bloodgold! And hunger for battle! Blood! Leave this place. Corn slays a mind command. More chattel for Corn's horde. Slaughter! Rejoice! Bokatu dugu. Handik datozen aliatuak. Jo. Kaka. Saiatu beharko gara lik eta min gehiena egit. Joan nintzen eskar brandekin eta denatzen ez txarto. No, galtzen badut zaitu naiz alik eta eriotz gehiena egiten. Estamos en terreno elevado, señor. Asegurémonos de sacarle ventaja.
lana primeron egiten. Ikusgarriak horne artean dauden eldakoak. Baina, ez dugu.
Oso ondo egon da drifak egiten eta bar. Pena da kainon jarrena, baina beno. Ai, jetik zei. Pena garroa eta gaina ja, baina beno. Eso gehiago egin genezakeen. Ai, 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 ai. Dena txarto dago. Ai. Norglesu gabiltu gara, vale. Oraingoz. Demons, praise Demons, go further! Parade corns, banners! Leave only corpses! Legion assemble! Gore and butchery!
Donate to Khan or be Khan. Herald of Khan. Khan's Herald. Herald of Khan. Moving. War. Demons, go further. Slaughter. For cloven foot. Scarbrand, slave corn. Praise on! War! The harbinger of doom. The drinker of blood. Contracts. Enemies slaughtered. Wrath incarnate. Glory. Skulls. Slaughter. Commune with Lord Khorne. Blood. All the better to spill blood. Khorne slay the mind command. Only the strongest may serve. I go. We honor Khorne this day. Scarbrand, slave Khorne. Glory, skulls, slaughter. Khorne. Spread slaughter. Ese chaval. Rage, fury, wrath. I will not cleave you in two. Estaba haciendo durante eso. Quest it.
Joder, kaka. Beti berdina. Frenzy upon me! Feed, pray! Demons! Prey is here! Rise! Bloodshed will kill more! Suck blood first! The wrathful Reaper! Alright. Chaos incarnate! War on... I will hear you. Let's find somewhere quiet to talk. Fresh that if you need vomit! Bueno, urrengo helburua, uste dut nahiko argi dagoela. Slaughter! March! Faster! Faster! I go! The harbinger of Ba, beno lagun, okau izan da denez, bedu guztatu zen. Zuele torrengoan gehiago, hau.